Cyn i mi wneud hyn oedd gen i ddeud felly, dwi isio dechrau fan hyn pnawn yma drwy diolch o weilod calon i Dafydd Morgan Lewis am i holl waith caled iawn dros nifer fawr o flynyddoedd i'r gymdeithas. A mae o'n anrhydedd cael croesawu Dafydd i'r cyfarfod cyffredinol ac i'r rali heddiw yma fel aelod gwirfoddol gwydd o... digon o weithredu gan y Llywodraeth a'r heini mewn grym.
Ydy o'n bosib I byw yn Gymraeg, mewn gwlad lle mae'r llywodraeth, lle mae'r cynghorau sir, lle mae'r cwmnïau mawr yn dal I danseilio'n iaith ni? Wel, yndi, wrth gwrs fod o'n bosib, os ewn ni herio'r agweddau sy'n danseilio'r iaith, lle bynnag o'r agweddau hynny. Yndi, mae o'n bosib, os ewn ni mynnu bod angen newid y polisiau hynny sy'n danseilio'r iaith. Mae rhaid I ni fynnu system addysg sy'n troi'r Gymraeg fel sgil hanfodol yn rhodd I bob plentyn yng Nghymru, nid I leafrif, felly. Ydy mae'n bosib, os da ni'n mynnu bod gyda ni system gynllunio sydd yn cynnal a nid yn tanseilio cymunedau, a mae rhaid I ni mynnu hefyd bod gyda ni hawliau cyfreithiol clir I ofal y Gymraeg, I chwarae yn Gymraeg ac I weithio yn Gymraeg, fel yw'r Sian yn sôn yn gynharach. Os da ni eisiau byw yn Gymraeg, mae rhaid I ni fynnu'r polisiau anghenhedol yma, a mynnu nes bod ni'n cael nhw, yn union fel mynod Cymdeithas yr Iaith, concesiynau pwysig yn y dyfodol, fel mynon ni sianel deledu Gymraeg, fel mynon ni arwyddion ffyrdd Cymraeg, efo enwau llefydd yn petrefi wedi sillafu'n gywir, fel mynon ni statws swyddogol o ryw fath i'r Gymraeg o'r diwedd felly. Os nawn ni mynnu yn y dill yna, mi gawn ni ac mi gawn ni fyw yn Gymraeg. Ond mae'n lot o waith I wneud, a mae'n dychryn rhywun meddwl dweud y gwir. Faint o gyfrifoldeb sy'n yna ar Gymdeithas yr Iaith I feddwl i'r raddau mae'r Gymraeg yn ddibynnol ar fudiad fel Cymdeithas yr Iaith I weithredu felly. Felly gael bod yn gwbl glir yn hynny o beth. Nid y llong llaw ohonom, mae Dafi newydd cynhwchoeddi fan hyn sydd ar y Senedd ydy Cymdeithas yr Iaith. Na! Nid chwaith y cant o mwy ohonoch chi sydd yma heddiw sydd yn berchen ar Gymdeithas yr Iaith. A na dim hyd yn oed chwaith y 1,200 o bobl a mwy sydd ar y restr y loder ni ar hyn o bryd. Dim ni pia Cymdeithas yr Iaith. Mae'r ymgyrch yma, mae'r gymdeithas yma yn berchen i'r cannoedd a'r gannoedd o filoedd sy'n siarad Cymraeg yng Nghymru, sydd eisiau gweld yr iaith yn byw. Felly stopiwch, gadwch Gymdeithas yr Iaith I chi eich hunan. Mae'r rhaid I ni stopio cadw Cymdeithas yr Iaith a'r iaith Gymraeg I ni'n hunan. Os da chi'n teimlo'r gronyn lleiaf o angerdd yma heddiw, gwnewch rhywbeth am y peth. Dechreuwch y sgwrs. Yn y dafarn, yn y siop, ar y ffordd i'r ysgol, lle bynnag ydych chi. Ia, dechreuwch eich osio mai. Ond, ewch ati I ofyn, be da chi'n mynd I wneud? Da chi eisiau ymelodi efo Cymdeithas yr Iaith? Croeso I Gymdeithas yr Iaith? Sut allwn ni newid pethau yn cymuned ni? Mae angen y gefnogaeth ariannol ar y gymdeithas oes. So fel oedd Sal yn sôn gynharach, mae o'n bwysig bod ni yn cael cefnogaeth yn dod fewn flwyddyn ar ôl flwyddyn. A mae'n y bwcedi yma heddiw, mae'n y ffurflenni a'r chyfbanc. Dwi'n anodd pawb I wneud hynny. Ond dim dyna ydy'r peth pwysicach. Da ni angen y bobl sy'n mynd I weithredu ar lawr gwlad. Y bobl sy'n mynd I drefnu gig, sgwennu llythyrau, ymgyrchu, be bynnag sydd angen wneud. Oherwydd yr hyd yr angen ydy mudiad chwildradol, mudiad o bobl sy'n dod at ei gilydd oherwydd bod yna rhywbeth angen I wneud a gwerthu bod ni'n fodlon I wneud o. A dos dim angen grwpiau mawr, mae 2 neu 3 o 4 o bobl yn dod at ei gilydd I drefnu, I weithredu, I ymgyrchu, yn gallu newid pethau. A dyd y gwir, eitha mawr dyna'r unig peth sydd yn newid pethau, a mae'r rhaid I ni wneud hynny felly. Felly, dwi eisiau gweld, dweud y gwir, ar ôl heddiw yma, gweld cant o mwy, dwi'n siŵr faint o'n chi yma heddiw yma. Bod pawb yn mynd o yma ac yn ymrwymo be bynnag 3 neu 4 eraill o bobl I gefnogi Cymdeithas yr Iaith mewn rhyw ffordd, felly. Bod ni'n gweld, erbyn y rali yna, y mis Awstfyr, bod gyda ni y canoedd mwyna o bobl yn cymryd rhan yn y pethau pwysig Da ni yn wneud. Mi basio ni cynnig bore yma. Cynnig I gynnal
Os nad yw Carwyn Jones yn gweithredu chwe phwynt allweddol erbyn chwefror y cyntaf blwyddyn nesaf felly, ymgyrch weithrebiol uniongyrchol di-drais. A dwi eisiau bod yn hollol glir am beth mae hynny'n feddwl. Dydy hwnna ddim jyst yn meddwl fi ag un neu ddau o bobl eraill yn mynd ac yn peintio sloganau rhywle. Na, mae hwnna'n meddwl, fel gallwn ni weld yn gwelliad osian felly, bod ni yn mynd ati i drefnu yn syth, i drefnu, i gynllunio. Bod yna nifer da ohonoch chi yma heddiw yn ymrwymo i fod yn fodlon, bod yn rhan o'r ymgyrch yna, bod yn fodlon torri'r gyfraith os oes angen. Oherwydd gyda'n gilydd, mi fedrwn ni ymgyrchu o ddifri. Mi fedrwn ni mynnu bod y polisi yma yn cael ei gweithredu. Felly, fel o'n i'n deud, nid yn ymgyrch ni ydy hon, ond yn ymdwylo ni yn gam neu'n gymwys, mae'r camau nesaf. Felly, peidiwch â mynd o yma yn teimlo'n gysurus, please. Peidiwch mynd o yma yn anobeithio chwaith, oherwydd mi allan ni wneud rhywbeth am hyn. Ewch o yma yn barod i weithredu.